Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende apertura di e prome Foro Nacional pa Adultonan Mayor. Presente tabata sectornan priva, semi-publico y publico y mas di shen participante cu a bin hunto pa asina defini kico ta necesario pa bin den e plannan di maneho den bienestar di nos adultonan mayor. Prome Minister a splica cu tur pais rond mundo tin retonan pa loke ta vergrijzing y Aruba no ta un excepcion. P'esey e foro aki tabata di suma importancia pa asina hunto por defini ki caminda lo mester cana pa asina logra yega na resultadonan den e miho interes di nos grandinan. Riba Dia Nacional contra Traficacion di Hende, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a enfatisa riba e importancia pa concientisa e comunidad con pa combati e crimen aki. Gobierno desde inicio di gobernacion ta pone hopi atencion na e topico di contrabanda y traficacion di hende pa den forma ey yuda combati e crimen aki y duna atencion y sosten na e Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba pa nan eherce nan trabou. Prome Minister ta pidi comunidad di Aruba pa keda alerta y raporta cualkier incidente cu ta mustra sospechoso. Ta solamente hunto nos lo por combati esaki. Djaranson ultimo Prome Minister Evelyn Wever-Croes a asisti na e lansamento di e website, logo y nomber nobo di e oficina cu tabata Bureau Rampenbestrijding Aruba y awe lo yama Crisis Management Office. E oficina aki a worde lansa cu e meta pa ilustra e siguiente pasonan pa loke ta preparacion pa cualkier calamidad. E website nobo di CMO lo brinda como fuente di informacion pa comunidad na unda tur hende por subi y wak e tempo of si tin cualkier riesgo di calamidad. Kico ta e pasonan cu lo bay tuma? Kico ta e structura y e decisionnan cu ta worde tuma? Cu e sistema nobo aki, Aruba lo ta mas informa y tin un nivel mas halto di seguridad publico pa henter comunidad. Prome Minister Evelyn Wever-Croes acompaña pa representantenan di Futura a bishita Sint Dominicus College, cu ta scol ganador di e proyecto di EduTech pa ciclo cuatro. E scol a logra gana un total di diescinco iPads y seis Chromebooks, cu awe a worde poni den un klas cu nan a yama nan Tech Room. Prome Minister tabata tin e honor di efectua e apertura oficial di e Tech Room aki, cu ta un klas hopi bunita y interesante. E mandatario ta felicita cabesante di scol Señora Caroline Cardozo, Meneer Mario Lobo, tur alumno y docente cu e bunita proyecto aki y ta desea nan hopi exito cu e materialnan nobo. Djaweps ultimo a tuma luga un reunion den Parlamento, na unda Prome Minister Evelyn Wever-Croes a duna un splicacion amplio riba e acuerdo di financiamento cu Hulanda. E acuerdo aki a worde firma dies di october ultimo. na unda Aruba a bai di akuerdo pa paga e fiansa ku tin ku Hulanda, den un término di binti aña na 6.9%. Prome Minister a indiká ku Aruba no ta di akuerdo ku e interes aki, pero ku gobièrnu mester a firma pa asina reskatá e reputashon finansiero di Aruba. Durante e reunion den Parlamento Prome Minister a sa di kontestá tur pregunta sin ningun konsehero, mustrando asina ku su persona ta dominá e materia. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu CAFT, cu ta bini cada tres luna pa duna gobierno nan punto di bista riba e desaroyonan financiero di pais Aruba. Prome Minister ta sumamente satisfecho con e reunion a bay, mirando cu e representantenan di CAFT tabata hopi positivo riba e crecemento economico, e desaroyo di turismo, e finanzas publico y e pronostico y proyeccionnan cu tin pa pais Aruba. E mandatario a indica cu e tabata un reunion sumamente positivo, na unda CAFT a bay di acuerdo tambe. Mirando ku e situashon ekonómiko ta riba bon kaminda, pa Aruba hasi invershonnan riba e preokupashonnan ku tin aktualmente den enseñansa, kuido i problemanan soshal. Te otro siman pa un otro resumen di siman.